Áætlun. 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 Frænka. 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 Reiðhjól. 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 Gefa. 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 Fara. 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 Þörf. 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 Brós. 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 Hreinsa. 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 Borga. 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 Eftir. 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 Áætlun. Áætlun. Frænka. Frænka. Reiðhjól. Reiðhjól. Gefa. Gefa. Fara. Fara. Þörf. Þörf. Brós. Brós. Hreinsa. Hreinsa. Borga. Borga. Eftir. Eftir. Hjálp. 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 Stjóri. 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 Auga. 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 Selja. Selja. Selja.
Selja. Plása. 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 Þykkt. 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 Frábært. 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 Kvöldmatur. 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 Örlög. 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 Ita. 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 Hjálp. Hjálp. Stjóri. Stjóri. Auga. Selja. Selja. Blása. Blása. Þykkt. Þykkt. Frábært. Frábært. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Örlög. Örlög. Íta. Íta. Grípa. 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 Reyna. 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 Reykur. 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 Rannsók. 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 Armur. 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 Svangur. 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 Svín. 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 Falleg. Falleg.
Falleg. Falleg. Ljúga. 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 Bók. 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 Grípa. Grípa. Reyna. Reyna. Reykur. Reykur. Rannsók. Rannsók. Armur. Armur. Svangur. Svangur. Svín. Svín. Falleg. Falleg. Ljúga. Ljúga. Bók. Bók. Líkamsræktarstöð. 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 Fiðrildi. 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 Vilt. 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 Mark. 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 Bitur. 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 Spyrja. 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 Strand. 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 Andlit. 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 Skýjað. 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 Þans. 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 Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Fiðrildi. Fiðrildi. Vilt.
Vilt. Mark. Mark. Bitur. Bitur. Spyrja. Spyrja. Strönd. Strönd. Andlit. Andlit. Skýjað. Skýjað. Þans. Þans. Von. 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 Hava. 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 Fljótur. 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 Bera. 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 Brauð. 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 Háls. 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 Fjólublátt. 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 Húð. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Taska. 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 Von. Von. Hava. Hava. Fljótur. Fljótur. Bera. Bera. Brauð. Brauð. Háls. Háls. Fjólublátt. Fjólublátt. Húð. Húð. Fara framhjá. Fara framhjá. Taska. Taska.
Black. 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 Myth. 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 Hlusta. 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 Þurrt. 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 Hæð. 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 Veikur. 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 Ljótt. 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 Vöðva. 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 Diskur. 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 Læra. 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 Black. Black. Myth. Myth. Hlusta. Hlusta. Þurrt. Þurrt. Hæð. Hæð. Veikur. Veikur. Ljótt. Ljótt. Vöðva. Vöðva. Diskur. Diskur. Læra. Læra. Lágt. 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 Gráta. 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 Föt. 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 Hár. Hár. Hár.
Hár. Eldhús. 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 Klukka. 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 Hringur. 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 Takk. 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 Skirtu. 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 Sína. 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 Lágt. Lágt. Gráta. Gráta. Föt. Föt. Hár. Hár. Eldhús. Eldhús. Klukka. Klukka. Hringur. Hringur. Takk. Takk. Skirtu. Skirtu. Sína. Sína. Kjúklingur. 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 Ferðast. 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 Nú. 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 Mús. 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 Fótbolta. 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 Lesa. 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 Stóraðir. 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 Sykur. Sykur.
Sykur. Sykur. Maga. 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 Læknir. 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 Kjúklingur. Kjúklingur. Hverðast. Hverðast. Nú. Nú. Mús. Mús. Fótbolta. Fótbolta. Lesa. Lesa. Stóraðir. Stóraðir. Sykur. Sykur. Maga. Maga. Læknir. Læknir. Máltíð. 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 Ömmu. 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 Reiður. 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 Þvo. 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 Lítið. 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 Taka. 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 Brjálaður. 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 Bítu. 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 Brjóta. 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 Fjarverandi. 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 Máltíð. Máltíð. Ömmu. Ömmu. Reiður.
Reyður. Þvo. Þvo. Lítið. Lítið. Taka. Taka. Brjálaður. Brjálaður. Bítu. Bítu. Brjóta. Brjóta. Fjarverandi. Fjarverandi. Verður. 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 Kennari. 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 Heimsækja. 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 Giftast. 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 Saman. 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 Atkvæði. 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 Kartöflu. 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 Veður. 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 Jakka. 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 Dóttir. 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 Vörður. Vörður. Kennari. Kennari. Heimsækja. Heimsækja. Giftast. Giftast. Saman. Saman. Atkvæði. Atkvæði. Kartöflu. Kartöflu. Veður. Veður. Jakka. Jakka. Dóttir. Dóttir.
Þunnt. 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 Hundur. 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 Flytja. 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 Skilja. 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 Nota. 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 Blæs. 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 Benda. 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 Manna. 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 Skófur. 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 Fylgja. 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 Þunnt. Þunnt. Hundur. Hundur. Flytja. Flytja. Skilja. Skilja. Nota. Nota. Blæs. Blæs. Benda. Benda. Manna. Manna. Skófur. Skófur. Fylgja. Fylgja. Brútt. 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 Illa. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Horfa á. Horfa á. Horfa á.
Horfa á. Gamall. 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 Villtur. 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 Fullur. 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 Ódýr. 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 Kvenkyns. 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 Svínakjöt. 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 Brútt. Brútt. Illa. Illa. Íkring. Íkring. Horfa á. Horfa á. Gamall. Gamall. Villtur. Villtur. Fullur. Fullur. Ódýr. Ódýr. Kvenkyns. Kvenkyns. Svínakjöt. Svínakjöt. Ganga. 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 Veit. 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 Stort. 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 Stolt. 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 Hugrakkur. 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 Skjaldbaka. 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 Vaksa. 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 Sætur. Sætur.
Sætur. Sætur. Kalt. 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 Fátækur. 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 Ganga. Ganga. Veit. Veit. Stórt. Stórt. Stolt. Stolt. Hugrakkur. Hugrakkur. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Vaxa. Vaxa. Sætur. Sætur. Kalt. Kalt. Fátækur. Fátækur. Slæmt. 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 Skera. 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 Falla. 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 Hvíld. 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 Stöðva. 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 Skref. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Dyrnar. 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 Klíantur. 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 Skór. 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 Slæmt. Slæmt. Skera. Skera. Falla.
Falla. Hvíld. Hvíld. Stöðva. Stöðva. Skref. Skref. Á bak við. Á bak við. Dyrnar. Dyrnar. Glíantur. Glíantur. Skór. Skór. Skæri. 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 Njóta. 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 Sigur. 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 Snúa. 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 Höfrungur. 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 Lof. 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 Brjósti. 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 Fótur. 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 Skrifa. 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 Fein. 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 Skæri. Skæri. Njóta. Njóta. Sigur. Sigur. Snúa. Snúa. Höfrungur. Höfrungur. Lof. Lof. Brjósti. Brjósti. Fótur. Fótur. Skrifa. Skrifa. Fein. Fein.
Bein. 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 Sögðu. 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 Litur. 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 Stígvél. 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 Finna. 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 Leva. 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 Bro. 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 Stol. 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 Þumalfingur. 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 Olboa. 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 Bein. Bein. Segðu. Segðu. Litur. Litur. Stígvél. Stígvél. Finna. Finna. Lifa. Lifa. Brú. Brú. Stól. Stól. Þumalfingur. Þumalfingur. Olboa. Olboa. Busta. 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 Turn. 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 Stemma. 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 Afsökun. Afsökun. Afsökun.
Afsökun. Starf. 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 Sova. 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 Gafal. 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 Fyrirgefðu. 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 Fiskur. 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 Lögreglumaður. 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 Busta. Busta. Turn. Turn. Stemma. Stemma. Afsökun. Afsökun. Starf. Starf. Sofa. Sofa. Gafal. Gafal. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Fiskur. Fiskur. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Frændi. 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 Minnisbók. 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 Hreint. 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 E. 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 Mála. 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 Örn. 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 Senda. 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 Yfirmaður. Yfirmaður.
Yfirmaður. Yfirmaður. Pils. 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 Teningar. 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 Frændi. Frændi. Minnisbók. Minnisbók. Hreint. Hreint. Í. Í. Mála. Mála. Örn. Örn. Senda. Senda. Yfirmaður. Yfirmaður. Pils. Pils. Teningar. Teningar. Höggva. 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 Munni. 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 Erfitt. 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 Steikja. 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 Setja. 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 Sonur. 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 Etja. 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 Höfðingja. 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 Foreldrar. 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 Kennslustofunni. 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 Höggva. Höggva. Munni. Munni. Erfitt.
Erfitt. Steikja. Steikja. Setja. Setja. Sonur. Sonur. Etja. Etja. Höfðingja. Höfðingja. Foreldrar. Foreldrar. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Krít. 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 Fíl. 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 Skrifborð. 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 Læsa. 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 Nautakjöt. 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 Dýr. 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 Grætt. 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 Fangelsi. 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 Möir. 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 Leika. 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 Krít. Krít. Fíl. Fíl. Skrifborð. Skrifborð. Læsa. Læsa. Nautakjöt. Nautakjöt. Dýr. Dýr. Grætt. Grætt. Fangelsi. Fangelsi. Möir. Möir. Leika. Leika.
Sitja. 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 Kult. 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 Ein. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Mjólk. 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 Kaldur. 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 Sulta. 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 Tala. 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 Draumur. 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 Klára. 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 Sitja. Sitja. Gult. Gult. Ein. Ein. Reyðu fé. Reyðu fé. Mjólk. Mjólk. Kaldur. Kaldur. Sulta. Sulta. Tala. Tala. Draumur. Draumur. Klára. Klára. Buxur. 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 Blöytur. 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 Fingur. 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 Elskan. Elskan. Elskan.
Elskan. Gekk. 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 Fá. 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 Önd. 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 Sokkar. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Ungfrú. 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 Buxur. Buxur. Blöytur. Blöytur. Fingur. Fingur. Elskan. Elskan. Gekk. Gekk. Fá. Fá. Önd. Önd. Sokkar. Sokkar. Eins og. Eins og. Ungfrú. Ungfrú. Froskur. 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 Mynd. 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 Hlaupa. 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 Sterkur. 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 Hætt. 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 Móðir. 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 Geitur. Geitur.
Geitur. Geitur. Synda. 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 Tannlæknir. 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 Froskur. Froskur. Mynd. Mynd. Hlaupa. Hlaupa. Sterkur. Sterkur. Hætt. Hætt. Móðir. Móðir. Geitur. Geitur. Synda. Synda. Tannlæknir. Tannlæknir. Íþróttir. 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 Svarað. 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 Íþrótt. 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 Ljón. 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 Lexía. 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 Stigi. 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 Skál. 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 Lána. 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 Ungur. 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 Stór. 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 Íþróttir. Íþróttir. Svarað. Svarað. Íþrótt.
Íþrótt. Ljón. Ljón. Lexía. Lexía. Stigi. Stigi. Skál. Skál. Lána. Lána. Ungur. Ungur. Stór. Stór. Skilaboð. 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 Ótti. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Stutt. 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 Nef. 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 Vatn. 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 Verksmiðju. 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 Hestur. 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 Svartur. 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 Koma. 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 Skilaboð. Skilaboð. Ótti. Ótti. Skipta um. Skipta um. Stutt. Stutt. Nef. Nef. Vatn. Vatn. Verksmiðju. Verksmiðju. Hestur. Hestur. Svartur. Svartur. Koma. Koma.
Minni. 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 Kýr. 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 Leyndarmál. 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 Mikið. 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 Neðst. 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 Gelta. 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 Grár. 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 Halda. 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 Fylla. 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 Drykkur. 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 Minni. Minni. Kýr. Kýr. Leyndarmál. Leyndarmál. Mikið. Mikið. Neðst. Neðst. Gelta. Gelta. Grár. Grár. Halda. Halda. Fylla. Fylla. Drykkur. Drykkur. Dýrst. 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 Par. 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 Grænmeti. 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 Sjáu. Sjáu. Sjáu.
Sjá. Glóm. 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 Auðvelt. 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 Fluga. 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 Hádegismatur. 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 Standa. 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 Refur. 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 Dýrst. Dýrst. Par. Par. Grænmeti. Grænmeti. Sjá. Sjá. Glóm. Glóm. Auðvelt. Auðvelt. Fluga. Fluga. Hádegismatur. Hádegismatur. Standa. Standa. Refur. Refur. Tönn. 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 Vinnur. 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 Draga. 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 Hata. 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 Deja. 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 Hrísgrjón. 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 Kaupa. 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 Póstur. Póstur.
Póstur. Póstur. Hugsa. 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 Hönd. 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 Tönn. Tönn. Vinnur. Vinnur. Draga. Draga. Hata. Hata. Deyja. Deyja. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Kaupa. Kaupa. Póstur. Póstur. Hugsa. Hugsa. Hönd. Hönd. Elda. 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 Áhyggjur. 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 Óhreint. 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 Safna. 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 Välja. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Tilstaðar. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Klæðast. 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 Hægur. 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 Elda. Elda. Áhyggjur. Áhyggjur. Óhreint.
Óhreint. Safna. Safna. Velja. Velja. Aftur á bak. Aftur á bak. Tilstaðar. Tilstaðar. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Klæðast. Klæðast. Hægur. Hægur. Sprengju. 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 Hattur. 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 Segja. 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 Ást. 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 Kenna. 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 Mynd. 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 Faðir. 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 Þyrstur. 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 Gleði. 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 Langt. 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 Sprengju. Sprengju. Hattur. Hattur. Segja. Segja. Ást. Ást. Kenna. Kenna. Mynd. Mynd. Faðir. Faðir. Þyrstur. Þyrstur. Gleði. Gleði. Langt. Langt.
Levante. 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 Morgunmat. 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 Syngja. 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 Líkami. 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 Garður. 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 Próf. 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 Nammi. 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 Hlátur. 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 Matur. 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 Gott. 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 Lifandi. Lifandi. Morgunmat. Morgunmat. Syngja. Syngja. Líkami. Líkami. Garður. Garður. Próf. Próf. Nammi. Nammi. Hlátur. Hlátur. Matur. Matur. Gott. Gott. Hoppa. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Pepar. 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 Blóð. Blóð. Blóð.
Blóð. Bæði. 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 Era. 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 Pedia. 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 Telia. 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 Skaldsaga. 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 Niður. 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 Hoppa. Hoppa. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Pipar. Pipar. Blóð. Blóð. Bæði. Bæði. Era. Era. Byðja. Byðja. Telja. Telja. Skáldsaga. Skáldsaga. Niður. Niður. Hringja. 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 Dalur. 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 Fest. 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 Pennaveski. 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 Keira. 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 Nemandi. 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 Para. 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 Tvöl. Tvöl.
Tvöl. Tvöl. Aftur. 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 Öxl. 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 Hringja. Hringja. Dalur. Dalur. Fest. Fest. Pennaveski. Pennaveski. Keira. Keira. Nemandi. Nemandi. Bara. Bara. Tvöl. Tvöl. Aftur. Aftur. Öxl. Öxl. Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Blár. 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 Nýf. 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 Rétt. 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 Fjölskylda. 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 Gera. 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 Pole. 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 Rätt. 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 Áður. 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 Kanína. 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 Líta út. Líta út. Blár. Blár. Hníf.
Nýf. Rétt. Rétt. Fjölskylda. Fjölskylda. Gera. Gera. Pólu. Pólu. Hratt. Hratt. Áður. Áður. Kanína. Kanína. Teikna. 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 Köttur. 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 Hrópa. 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 Borða. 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 Umferð. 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 Lím. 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 Rakvél. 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 Pinta. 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 Snákur. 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 Dapur. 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 Teikna. Teikna. Köttur. Köttur. Hrópa. Hrópa. Borða. Borða. Umferð. Umferð. Lím. Lím. Rakvél. Rakvél. Binda. Binda. Snákur. Snákur. Dapur. Dapur.
Drepa. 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 Breyting. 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 Út. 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 Hlé. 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 Athuga. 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 Veiði. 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 Yfir. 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 Bjóða. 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 Mjög. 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 Sjóða. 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 Drepa. Drepa. Breyting. Breyting. Út. Út. Hlé. Hlé. Athuga. Athuga. Veiði. Veiði. Yfir. Yfir. Bjóða. Bjóða. Mjög. Mjög. Sjóða. Sjóða.